Bêrê xoştevî, xwişk û birayê hêja, temaşevan Rojava TV, Rojavayê Kurdistanê û hemû Kurdistan û cîhanê. Îro xeleka me taybetî ye li ser neştergeriya avakirinê û xweşikkirinê. Zanî erebî dibêjin eciraha termîmiyê û tecmîliyê. Hûn zanin gelek nexweşî hene yan gelek derbe hene çêdibin yan doxtê birîndarê de yan doxtê ku şewat çêdibe yan caran tiştên zikmakî çêdibin hinek ji Rûyê mirova yan laşê we nakê ne saxlem e, ne sazkar e. Ev nakê ev dê mijareke textorê ê neştergeriya vekirin xweşkirinê vegerê ser rast dikin û xweşik dikin û çi dikin. Di vê dema we dawî de jî kê vê cebû mesele firehtir bû. Gelek nexweş tên vê hevlê xwe çê dikin yan rûyê xwe xweşiktir dikin yan heta dihêlin tîpeke nûtir çê bibê. Ev vê mijarê me bi berfereh Doktor Siwar Ebdurezaq Hemêre Pisporê niştegiriya ya ya xweşikkirinê û ya avakirinê Borda Sûrî pê re karê xwe li bajarê Qamşo dike. Ev bû sê sal. Xweşan tê Doktor Xeleka me. Serçava Doktor gelek. Çawa baş î? Sağ be. Wextê tê behsa tê weteyek behsa niştegiriya xweşikkirinê dike ya cih tecmîl dike. Cih de mêjiyekî de no tiştekî Ne gelekî pêwîst ne çekî ne lazim e. Bes nagor em bînin di textoriyê de gelek tişta pêwîst e û yanî lazim e ew nexweş ji xwe re çêbike neştergeriya xweşikkirinê dijmîne. Em dixwazin doktor tu ji me re bêjî çi cudahî di navbera neştergeriyê yan cirahaya xweşikkirinê û ya avakirinê. Kengî ciraha dibe ya termîmî wek erebî dibêjin yan ya xweş avakirin û kengî dibe ya xweşikkirin. Ji xwe got got rast e bi xwe ciraha tecmîlî ew Wextê ku tê bala mero ya tê zikirkirin ji mero werê em tiştekî zêdebûnek e û kemalek e. Xwe cîraha tecmîlî gelek ji wilo firetir e. Jê re dibêjin cîraha termîmî yê we tecmîlî ye we el hurûq ew hinek jê re dibêjin cîraha el tesnî'î ew plastic surgery. Ji xwe qisama yên esasî ew ê reîsî cîraha termîmî Cîraha tecmîliyê û cîrahat el huruq. Yani di pisporo de her sê beşê sereke ne. Evê esasî şewat jî kê herî fire ne. Şewat jî tê de ye û jî beşek gelkî. Û derbê ê şer wa de çê dibin. Ew Wê neştergeriyê de weke pêsiyê dihêlin yan tiştek ji laşêkî kêm bê. Tamam. Û tiştê evê zikmakî çê dibin zarok ku çê dibin. Ew muje bên tişewatê ê xelq ê xelqî ew ê wîladî. Ana cîra tecmîlî ji navê xuyayî tecmîl tiştek girêdayî bi şekil. Girêdayî bi şekil tiştek mewcûd li cem însan bes tê tê xweşiktir bike tê nêzîkî meayîrê cemalî ê ê alemî ew meqyasatê alemî ê ê ê ê ku meqayîsê cemal ê alemî ê ku hatine hedidandin tê tê bike yanî tiştek mewcûd berê berê jî baş xweşik e. Ti mişkile di wezîfayê tune bes tê xweşiktir bike. Yani pîvan hene û gotî standard pîvan hene bilind in. Tamam ew meqayîs hene. Karê bika pîvan ew jî ki hesêb bê tiştekî pêwîst e, tiştekî lazim e. Tiştekî standard e ew ya. Yani tiştekî wextê dibêjin xweşik e, tiştekî xweşiktir. Tamam ew tiştê tecmîlî ne daîmen her car Em dibêjin darûrî ye ew muheddid lil heyat ew muessir ser sihetê na. Tamam beynema termîm, termîm ji navê xwe ye termîm ey tawîd ey îstîadet el wezîfê girêdayî bi wezîfetê. Yani sergiriya ya avakirinê ew ya termîm barî dibêjin de. Em jê dibêjin rekonstruktif bin. Eywa îadet ew nakê ew pêwîst e. Îadet teşkîl yani. Gerek e. Ew tiştekî muhim e ew girêdayî bi Termîm ew em karin bêtir biwedihîn ino ino wextê ku parçak ji cis ji nusîcek ji cismê însan çûbe şixulê cerahê tecmîl bê gonî wî tiştî vegerîne. Tamam qetik cild çûyî divê vegerîne. Tu niha me yeko beş beş em ê hinekî berfireh deşta. Beşekî te got şewat. Pêşiya şewat çi ji laşên însên dike, çi dihêlê jê kêm bê, çi zerara mezinê dikine. Û pişte çi bendora ya neştergerê ê xweşkirinê heye tê de heta wê wê şewatê ji laş û gotî ew tiştê ku lêkî neqs lê kiriye xira kiriye avakê ja ketî. Ana şewat ew ji xwe got em gişt zanin tesîrê ew çi li cilit dike. Cilit ji xwe hacizek fîzyayî û xeta dîfa el ewel di cismê însan de ye. Tamam nahêlin ku sewail derkevin ji cisim. Di wextê şewat çêdibe bi tesîra heraretê ew haciz tê dişewite, eziyê herariyê çêdibe. Ji xwe bi derecê ûle şewat li cild li cilid dixe. Çerm dixe pêş. Li çerm dixe ewel şî. Ew bi tarî ew wezîfa ku pêk dike dire. Şewat wextê ku çê dibe ew tişt li cem me muhim di lehza wê de şewatê de tiştekî nû alem nas bike. Piştî ku ku şewat çêbû bi ey li ey sebeb kan bêtir hege hege agir be hege ava germ be hege temas be bi sobê ew tiştekî gelkî germ di miamela de di weşatê şixul wa de hege ev ev eşya enmatê şewatan in. Li cê li cê ku şewat çêbû ew aya ewil çî tê tê el mehruq wî dûrî mesder el hereq. Yani weke tiştê ku dê cih de jê re bikî di hewarî de. Rasen tê jê Pêşî ke tê dûrî jê cihê şewatê. Ew tê ew têx bin ava henefiyê a fatir ne gelekî cemidî û teban ji xwe ekîd ne germ. Tiştê ku tê jêr jêr bike li dervî meşfêyî tê bibe meşfê. Ev ji bo temaşevan e. Wextê agir şewat çêbû pêşî ke tê cihê de. Ew tiştê bikin hati ava henefiyê li Şa bêxim nakî ne. Ava henefiyê a paqij miyah cariye tê ser didake 10 deqe ribek saet çiqas keve tamam du de tîna bi girê de ew bi tî bigetîne bi betanikê paqij şerşefkê paqij heta 10 deqe 10 deqe ribek saet û heta cîna jê cihê kûr jî bicem çima Ji bo ku ew çi wê hedis wê herareta hanê bisekinîne, biedilîne û nehêl ku şewat kûrtir bibe. Hege şewat sethî be, di dereca di dua sethî be, mesela nebe di du emîq, nebe sisê kûrtir nebe. Ew gelekî baş û gelekî ferq dike di inzara şewatê de. Piştî wêna ku çû giya meşfê jî xilas ev dibe şixulê textor ew zane wê safatê ewelî wê ji nexweş re bike û in'aşê wê bike û şixulê wî nayê. Wate çê ji nexweşe tê xwestin, ji xelkê tê xwestin, cihê şewatê cihê de agir bi yan cihê kîmyayê biçik dûrî kin û avê gelkî pê dekin. Avê. Bin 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 Ji xwe divê hej ji hilma devî bi hêvî hebin û oksîjenê desteyên wan ke cihekî dûr bê. Ew ew ca ew tişkî din wextê ku wextê ku şewatek li derê girtî şewatek bînayetekê çêbû ew cî girtî ca istinşaq tê dibe gazat istinşaq bi herûqê tenefusî çêdike ew ya ji xwe wextê ew ya bû şewatek bû derekî gelekî Ew ji hilma agir jî kê Eywa hilma agir jî şewatê zêdetir dike û nizarê pîstir dike. To reh pêwîst e li wê derê jî caran tê hinek di krêmat li dixwestin povidon yan car heta hinek jî dixwestin wala macûna dinanê lê kin. Erê ji xwe min ev ev mewdû me ev nuqta behs kir nuqta gelekî muhim û besît e. Li li di vê mumaresa emelê em dibînin gelek yanî tiştna yanî me jî pê nebîstî. A macûnê berê heye û ava ku ard bi ser de dikin, ava ku hinek henin Yani gelek tişt Ev qat şên ev tişt galatin. Galatin qatan yani galatin. Ha bak povidon çek hebi ki sivik bi. Tişt pê nayê yani povidon ne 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 şolu خلص av سهل وبسيط بنخ çek paqij. بنخ çek paqij وخلاص. Ama ev tiştê din ji xwe yani ne paqij e, intanê zêdetir dike, tusî li el-herq û umqê herq zêde dike û inzarê pîstir dike. Yani dibe ew ya mesela Kimetriyatê tiştekî dike ne pêwîst e. Bes av û karibin binixwin û bine nexweşxane. Binixwimînim û xelas bo nexweş necemidin. To dem nexweşxane piştî nexweş tê zanî şewatê demeke dirêj heta baş dibin rehet dibin. Kengî dibê vêce karê neştergiriyê ê xweşikirinê ê avakirinê vêce wê tiştê ku şewtandinê kirî vegerê weke berê normal xwe nexweş re weke zeman weke berê Ana şewat insan şewatî xasen ku şewatê ku kwîr bin dereca di dua emîq xaseten dereca di do sisê ew ev nagere wek berê em giş zanin birînik di laşê insan de çêdibe mustehîl e diyê nidba nare nudbe yanî nudbe dibêjin serê kitêbê te ra termîn danîn nudbe kel elmas mustehîl e tikarî bi veşêre bi yek car lê lê em karin em karin bihesinî em karin bihêlin çêtir be ne nidbak bişe be xêr cemîl be Na em karin bihêlin bihesinî. Yan jî heke rayê we nake kin bûbin yan çi bûn rayê tu ji erebî dijî tar. Em ev jê contracture ew jê bêjin inkîmaş yanî inkîmaş ew ya tişkî meredî ye. Di şewatê de eşya tişt çêdibe ji xwe inkîmaşat e. Temam. Ew inkîmaşatê hanê tesîrê li wezîfê dike. Ana berî wê tiştê ê ê muhimtir, tiştê heyatî, ê muesir ala heyat el merîd tê pêk bîne wextê hat ewe roj tê sewail gelekî muhim in sewailê wîna tiba wotîne lino ev belş hedesiya iltîhabî tfeelî xasen piştî şewatê mezin ê ku 15 û 20 bilmiyê Ji cismê însan bil cem zaroka bêtirî wilo yê temam yanî 10 û 15 bilmiyê bi hedesiya iltîhabî cihazî tfeelî. Fedbelişin protînat û sewal direve ji cism ji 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 reha derdikeve dir xîlal. Fe ême di şolê ve divêt bêt tu wî biewidînî. Ew rojê ewilî rojê zehmet ne ew nake. Roja ewil ji saeta ewil ve çilo giya mişfê tê rasan tê ewrîda jêr veke ewrîdê mezin şewat gelkî mezin bi tê ewrîdê merkezî jêr veke tê ra tê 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 pêre pêre biewidînî. Ew doktor zane heseb mesaheta şewatê çi ye, wezna nexweş çi ye, ew ê ew ê Yani pîvana taybet hene ji bo Taban bi bi diqet bê hesab kirin. Xasen ku zarok bû, zarok ce ferq dike ji mezna. Ev ehem nuqteyî. Berê berê ana yani berê berê nexweşê şewatê dimir roja ewil dimir. Dimir li nuswa dibû. Yanî te teweqû nedikirin meselen ev însanê ev însanê balix me wezna hefteyê kîloyê sê lître jê lazim in. Di şewatê de ya çar defa pênc defa hesab qaîda me şewatê zêdetir dibin zêdetir dibin. Ana di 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 vê demê de yanî ew şewata ku nû nû nexweş bimire ji ji ber niqs hecm kêm bûye. Gelkî kêm bûyî le nû doktor çê bûnin û dawidînin nas nas. Doktor Cemel Rojava tevî li Qamişlo ew heye navenda şewatê ji bo alîkariya nexweşan. Na na yanî merkeza şewatê a mifeal na tune yî. Her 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 bajarkî pêwîstî heye û navendeke hebe ji bo nexweşê şewatê. Ana erê şewat di mantiqa me de di mantiqa Cezîrê de û bajarê me nî vê mantiqê em bêjin mantiqa şerqê ew xwe merkezek jêr lazim e ji mantiqê gişî re yanî ana lazim e şewat gelek çêdibû nisba îna bilind e û û ji ji xêrî wilo no şewat muklif e îlaca nexweşê şewatê muklif e cidden. Dema ke dirêj dibe nexweşxane tesîr yanî de yanî dewlet yanî mîzaniya dewletê yê Medine navendeke girêdayî bi dewletê ve çêtir Vê girêdayî bi cihetek kamil e nexweş şewatê ne tê rojekê tê wî wê herin şewat kûr bi nexweş 20 roja mehkê dimîne carna bêtir dimîne. Tu kengî dest pê dikin neştergeriya ya avakirin di şewatê kengî dest pê dike piştî Ana te te got qeza te ino termîm termîma şewatê ji roja ewil ve dibelişe. Roja ewil ve dibelişe. Wextê ku şewat hebe di dest de di qirkê de feratan cê mefasla wa de em zanin ji roja ewil ve tê tê bibelişe tê dema da. Doktorê ew doktorê te neştergeriya xweşkir dî ser Yani lê me jî Lê dinar ew lê dinare ew dema data bi şeklekî çê dike no no enkîmaş çê nebe muakesa enkîmaşê bike dema data qalin dike piştî piştî dema piştî roja dua û siyat belişî ca ca mumkin em em cebaira deynin ji bo ku enkîmaşata çê nebe gelkî ferq dike yanî bi bi yanî bi eqabîlê ku ji ji ber şewatê ve çêdibin. Hocam te hebûn dîmenê şewatê yan te hocam te hebûn ji wan te nedanî bûn. Xwedê a şewat hebûn. Na avaya ne şewat bû avaya. Ev belkî ev ev avaya ev ev vegerî doktor suret vegerî su hîn jî vegerî ev mesela avaya şewat e. Ev şewat e agir şewat. Çiqas wilo Avaya bûyî salik wê belkî carekê çêkiribû jî nezabitî bû. Hat ev kîmaş di mirfeq de ye, kîmaş şedîd e, wetayê el-atif dest tûlo mayîne ma kare wezîfa xwe rabe. Yani yani xelas ev wezîfa mefsel vir sekinî ye. Çima cildî. Vê dikê em vê dikê em em kîmaş em vedikin cîrah em vedikin. Em şeqekê li ser cild lê dixin. Em ê kîmaşkî jî diherirîn. Dayaxa ku çêbû, dayaxa çêbû em diremimînin bi tohim cildî. Hûn çerm ji dever ke saxlam çerm ji ey derev Ew çerm nerm e, ew kelastîkê çû. Ew ji ey dever cild û cild divê dekê çû. Em racê nêjîkî dim datîn ser lê. Na vaya mutaam e. Avaya me parçek deveke dî dest. Avaya nefsa dest merfeq çilo wextê ku enkimaş bûbû û ana wilo rast bûye. Û serra rast kir? Rast bûye. Xelas wezîfa xwe radibê nexweş destê xwe vedikû û digire tebîî. Doktor hûn çermê saxlem û cih de tên wele di qonaxa de em jê dikin cih tênin? Em rasen mubaşereten em jê dikin em em tebeqa yanî cild tenê mistehdaf dikin. Em Şûna ew çermê û şewitî. Ey em racênî ji meselên ji fexid feradin em bibêjin. Em racênî tînin vir tîn vê dikin. Û cihê xwe digire tê ji bo nefsa yanî. Erê noqtê ku datîne em sepitînin. Em ji kesî dê wî kesî laşîna ke refd nake yanî. Ne evaya ji nefsa tom zatî evaya. Dê tom zatî yanî. Ha tom zatî. Ev ji nefsa insan. Şermî nake ji alîkî. Şermî wî refd nabe. Ha. Ev nakî çiqas tu jê zehte jê rehet bê baş bê nekî nexweş tê de. انا انا ابا خلص حدث يا تطعيم وقت قلت تداتيني مراحل وين هن وقت تداتيني او جي جي مستقبل جي قوم جي دانينه او تغذيه خو ببه چند روز اول بالتشرب جي بيبت بلشن او هي رهن تشيدبن پشتی پشتی وینا بلشن رهي بي اي طعم خود تشيدبن ودبي خلص قطك جي Ana vê dekê ser mesela ser ferqa neqaba termîm û tecmîl. Li vir gayet ne ne tecmîl e. Gayetek muhimtir heye. Tu nexweş vegerîne. Nexweş ne muhim cê re vir rengê wê na karê destî vegerîne. Ne wek wek dora wê be ne tu mişkile cemlî tune ye. Hemeşî wezîfa dest veger. Na destî nake. Tu ev nake ev her du caran jê wek şebekatên amade ne hazir in. انا او اري او او طعومه مصنعا جاهز انت مخابرها ده تشيد بن. او او رساله من يوسي خلايا جذعي او جهي قال لك او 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 جي استعمال دبي اللي جمع قال لك. وزي بحث انه والله سميرك حاضر بنقول فرد تخازن حضرتك الشامي شيك. اري هبو الشامي بس او جي في جهتك عام به لانه قال لك مكلفين. حتى ji bo şewata çava şewat ji كبريو. قالك مساعدة تيدا خلايا جزئي تيدا قالك مساعدة موضوع. او شانه هي قرمي مروفن تيدا هناك يعني ايوه خلايا جزئية جمشيمي او پیدا به باشه پیدا او باشه قال لك باشه. طب هناك كيف بدي يجي كيف جي شوات بنفسه نخش بنقى كده هي انكماشات اشياء تشت نما خوش شوات تشد انكماشات انكماشات دستن قرقن مفاصلن. تشتر او او عضلاتي واجي كنت من واجي او جي دريشت من شات او جي انا وقت يقول بدك عضلاتها كن دريج بك او او ابونا يعني كار نقبه مو عظميه هكا وتر دريج بك بشتي فتره هكا دريج انكماش بلشوا وترجي تقاصر تتشد او جوجة تخطري عظمي تيتش بك لان وترت نك ارجيك او بيتر وقت يقول نخش مهمل واهمال كريه وتر خلص وضعيات الصيني وين كماش وكن. هناك الشواطئ تقول يا سركان وشرم. شرم اما شغلي ما شرم. تو هي نبرات يعني جداهية انه شواطئ تشتي كيميائي بي يعني شواطئ اقرب يعني شواطئ افا قرما بي. اري انا اري فرق هي طبعا بشكل عام شواطئ اقرب اقرب وكورتربه وهي زحمة أو شواط مثلا يعني الثواني نقول جسمي راسا مثلا شواطئ كامل السماكي تشيك بينما ابنا اب مختلف حسب اب كدرجه حرارتها يتشو غليان بو اف تنيبو ولا تشتن تير تربو شكرتي دبو مثلا خويتي دبو طبخي هين جراند جراند حرارتها يبلن تربه اذا جريداي بحرارتي حرارتها وي جريداي بشقاسي او تماس ما بجلدره جاوج جور بجل شخص كورب شخص استاوي يكي دوسي يعني جور كورب. ترى كيميائي جداهية كيميائي انا تشتي مميز كيميائي حسب انه ممكن قلوي به ممكن اسيد به يعني ممكن اسيد به او كيميائي به تشتا مميز حروقي ايه كيماوي يعني ممكن بودره بجانا جي الحروق الكيميائي ممكن بودره كيبه بيسر جسم بشوطه قال كويردرن حروق كيميائي كويردرن تعامل بير البيدا كي جو بودره وزوابه. Xuyak muhimeyî mirov bes paqij ki bi bi paçikekî, bi sfincekî tu wê madê bibe. Berî avê wane, berî avê. Çima gelo te hat madaka du te şûşt wê tefaul bibe wê wê heraretê. Pişka gotî de pişka daweşînê. Tê daweşînê xweşik xweşik paqij ki. Du de tê bi şû xweşik. Lano go ew made bo meselen mewcûd be û te avê bavê ser wê tefaul bibe pê re tefaul yanî heraretê ew tefaul hara naşir lil herare bil îdafe li herqa kîmyayî û herqekî herarî jî. Tu nav nakî tê ji deverê veşartî û ku ling û dest wana kî ê rû çi tiştê re taybetî jê re heye? Ana ê wece jî bi nefsa yanî tiştê dîs jî tê tamandin dîs tûmê ê Çareserî wek cildînin heseb semaketa tûm cana jî tûm min hene mesela em jê re dibêjin kamil semakê wana em nikarin mesela hetê gelekî mezin bibin em kamil semakê dibin mesela ji ji şerm û şehmî dibin de kamil semakê yanî beşera û edemê kamil aynen beyn ma vê tûmê din em hinekî ji edemê dihêlin. Girêdayî bi mesaheta mesaheta daya mesela gelek bi dikare tamekê cizî semakê bibe go gelek bi go mesahet pir bi dikare divê tamekê cizî semakê bibe mesahetekê mezin e yanî. Beynema go mesahet biçûk bi tamê kamil semakê dikare ji zik bibe ji ser ketef wa bibe. Bira ev nexweşî tê cana taybetî xwe tê şewat dirû de hebe cihê ber çavan. Cihê nake ew nîşana wê dimêne di bayê varê dibêjê de. Rehet bo nexweşî kê bes ew cihê wê şewatê pê yanî şiklî tê guhartin jî dibe. Ew çareseriya wê çi ye? Hûn wê dê dihlên, hûn neştergiyê dê yan lêzer yan tiştekî dî heye yan derman hene. Erê ana netebatê şewatê ji xwe gelekî xuyayî ne û wadih in. Heseb ku dereca şewatê ana ku dereca ke besît bi û sethî bi ser wecih yanî rehetbûna wî gelekî xweşik e û kuyenî nake kes nizan bişewitî. Xweşika krêmeke çik dênê ve. Erê bes ku kwîr bi bêtir li vê dekê yanî gelek xeyar hene. Yek ji wana leyzer e tehesinî ne. Krêmat henin merahimin henin em îstîmal dikin mumkin heqûnat nalwaxin. Derzîna ew jî ser Derzî jî dixin. A derzî meselen em bêrin ew û hedesiya Hembin sivik de iltîhabê bisekinînin. Lê lê bi şekl am nû tê dewsa şewatê bil kamil texfa bike na. Na wê baş bibe wê bibe menzerek meqbûl. Kengî pêwîst e ki bi jêkê bi neştergeriyê bi. Ciraha jê kenî. Bi ciraha wextê ku wextê ku şewat mesela wextê ku nidbak hebe em dibêjin nidbak citra be duxamî be gelekî xuyayî em em rakin em nivre cildekî deynin jê re wê çêtir be ji wê manzara. Yani xeyaratê na pir in bi rastî û halak her halak yani muxtelif jê dên her Şata ku binak cihê ku An vir ev cihê ev cihê tom me bir tom. Ew devere devere rehet bê ji ber xwe. Ji ber xwe rehet dibe. Cism ber xwe. Heta çi qas mezin fereh bê meş devere. Vegere çi qas çi qas heta fexz kamil bijî ve. Nakên ev du bes ew ji ber xwe. Na ji ber xwe ve. Cizî semakî xilas cild cism ji ber xwe vet beliş hedesiya termîm û Tezahurên ji ber xwe çêbû. Nahjû çi girî li ser. Ew ji mulheqe. Berê bes divê mirov lê miqate be, ihtimamê bike mewduê eql. Weke birîneke ew jî kî. Ha, divê lê miqate be, xweşik bieqimîne û miqeta be ji ber ji ber ku intihan negire. İntihan negire wê termîm sekin. Ew çermê we direkt ber direkt çim tebûn. Ana vê dike ev mîsalê bû li vê de me bir bên li vir Evaya ana evaya ev nexweşê de ser mesela. Û ji ber bir dayî dayî. Evaya ji mîsalek ser dayaatê ma dî ku me qala wê kir termîm ferqa termîm û tecmîl çî. Evaya mesela ev nexweşeke evaya dayaek cildî ye ser ser udud û saede. Temam evaya li vê dekê. Birîndar bû çi ew pare ew. Ev birîndar wî hadis çêkiribû çerm çerm cê. Ew çerm çûbû jî. Dayat tê çêbû. Li vê dikê em wî dihêlin taban heta em hazir dikin nexweş em ji tet'îmê re heta ku paqij bibe bibe nesîcek xwe cahiz li tet'îm îca em tên çermekî ji radikin ji ji ey cî ji ji cisim û em datînin ser. Ev mesela ev çermê hanî min rak ev tam ev tam cildî mecbûr rakirî. Temas kir. Tamam ev ê te got ev ê di qezaya we de bar çi diçin ji leşê we diçin. Ev yani her wexт ji devereke dî bin devereke dî. A a. Û heke parçekî mezin bê dê tiştek sinayî dê materyalna sinayî dê şûnelekî. Te qeza te pê ser etrafa. Weka mesela teflon yan weka tiştekî bixwe şûnavî de. Heke daha gelek şû bê. Gelek ji laş hûn dabû bê deverekî de. Na na ême li cem me cîraha termîmî de na tune ya waya. Ew kêm e gelekî kêm e li cem me. Yani me adet tiştê muteliq bi bi Ê şerm herom Umê evê Ê çim ji deverek dibin deverek ew dijin erebî tam yani ew neke par. Tu ev neke evê nexweşiyê neştergeya ya xasin xuşkê me jin ev go pêsîrê dilên neştergeyê de weke girêk hebin çekem. Ew hûn çi vegerên weke berê. Ew jî ana di termîma sedî wana yê ku xaseten pêsîrê wana. Pêsîr xasen siratan sedî wana piştî sal dibe bi piştî ku nexweş îlac dibe û şîfa çêdibe piştî ku îlacatê xwinî din hege eşea be hege kîmawî be hege şîfa tam çê çêdibe. Qail neman, werem nema. Wî çaxê min difikirin bi termîmê. Bi îtîbarê wan sedî menzerek cemalî gelekî muhim ji Tebîtike jinê ye. A gelekî muhim e fe veya jî tê xwestin yanî û şolê cerahê termîm. Xeyaratê me pir in teban heseb nexweş, heseb nexweş منطقة سدي مشععة نه مشععة فرق ديك وقتي مشععة بين متليفة تليف شديد وقتي كو أشعة نبربة مثلا كارن بإجراء كي بسيط ممددات نسيج دينن أو سيليكونات مباشر دينن ومنظرك سدي وقتي قلت تليف واهبي جابت كم شرائح هذا شرائح سبانس شرائح نخوش بخببه زكيد بن زك مثلا زكي نخش ريش شريحة مستقيمة بطنيه مثلا قلت شعاع للترميم الثدي او شرائح بشتي تبقى عريضة ظهريه تبقى او شرائح حر يعني شرم جد وجهجي شت شرم وعضليجي بيرد بن بيرد بن تي نقل منطقة سديدم پشتی دەماکێ وەختی ئەو منطقە تێ عەوداندن جلد و عضلات پشتی فتراکی کان دس جا جا ترسان کار دکن جهد نشترگری او وقتی جند وقتی رجا گو يعني نشترگری گشتی جراحة وقتی شغلي و بيري شون رجا ودجي ند ندحر حالة ده نحر حالة وقت حالاتك و اما جربي ترميم مباشر او انا قلقي قلقي كي من مشترقون من خوش دمك بيحتار حتى يعني حطار حدا متاكد من انه ورمنا ما يانا فدا ترميم تنيق ورم ما به عندي وقت يعني بيتخزن وجي خلاص وجه جريك ديت متاكد بانه بقايا ورمينا ما ديمان ديت ايه تليكا هناك يجي هاي التليكا اجي مثال مثال كسر سر سر انكماشات من قبل كماش ابن كماش الاصبع التليكا بتوتشك الجم زاروكي ابجي مثلا نما وظيفة اخرى بد في وضعية العاطف ماي نفس او شواطي او شا شوطي شواطي شيء اريد خداي تشتكي شوطي ام ذاتكن مجل داني سر مسبت عندي بشي سيس بام ويسي خيراتكن تو همين بشي افيج بشي بشي انا خوشي ديتن ها انا خوشي ها بشي افي بيجي افي قلت خوازن شكلها خوشتر بي يعني جانا خوشتر بي من سبيكن هناك يكي مش ابي فلاونا كي كركي به فيلي هاي به فلاونا مصنع او كن تشيب كيفاني وهنا حتى هم به فيلي خوشكن يعني فقرين او تشتاقون خوش تخوازي وكذا جراحات تجميل وتشتي ايه مركزين سر خوشقبوني عمر قالكي قالكي مهم دبي عمر دبي نموها ببلي كامل ايش خلاص 11 صار باين يعني كيما يعني كيماني كتشك بحفظ صار جانا 16 يعني انه مزاني مكملي بيبل دوي عمري دم شيت خورت في حجدبن دوي وقتي كاره كاره عملية تجميل او خوشكرنا بيبلي تشيك طبعا الويدا الويدا كاي اجراء جراحي تجميلي راي دكتور جي مهمة يعني نحرك بحر نخش بي بكاب مثلا بي يعني احنا نخش بجناك اشتر نابي نبي اشتر لازم لا لازم مثلا بيبل خلص خشك يعني في دكتور جي مقتنع به ونخش مقتنع به انه اب عملية لازم زاني بتش تخوازه. Çi mişkile dibê bila em de yê wela hestî zêde yê serê wê qalinde serê wê daketî yê hestî qalinde yanî weqet şa dizanî bê çi dixwaze û ev ev nexweş waî be çi dixwaze ew mutetelebatê wê jî mantiqî bin waqiî bin waqiî bin ema ku ne ne tişna bixwaze ne mantiqî û ne tebîî Dervî meayî tecmîlî anî avaya ne ne nexweşek muntexib ne amelî cî. Name zî ke drona nexweş drona siya wî nake nefsiya wî nake no no tişek tu problem nîne. Divê nefsî taban divê nefsî divê tebîî bi taban. Yani em digot bijin hinek jê no yek ji şiklê xwe razî bê yan nerazî bê. يعني انا جراحات تجميل موضوعي بيبليك وبيبلي نفس مضبوط مثلا وشكل مقبول بقناعات قناعات نه ضروريه مجوار بيجي نه ضروري تشيكر. هناك هنا كان بيوست جوار جن افيكو بهلانك خوار و هنا كان بهلانك خوار او ناقش انا او بيبلي خوار او انحراف محور غالبا بيكون هناك اجالي بيشكي فجي جيرا بيوست اف لازم انا نقطه بيبلي انحراف تذهب وتاثير سر نفسي يجي كرب وسر شكل يجي كرب مو بيوست هناك بو جرك بو ضروري. اه ضروري او آه او ضروري خلاص تاثير سر ونفسي كده نفس ناروناي كار بير تجميل شيء كده. هناك چخا جرد حتى نخش رحت بحتى و ليه خويا كان قلتي نتي نتي شكل داوي بقولتي انا انا جامعة داوية بيبل نتيجة داوي طول حتى بشي صال كي صال كي جانا جيد الصالة جي. حتى خويا كان هناك. لانه ورا ماينات طول يعني عودة. جان جينا خوش زود خواز تشيت كانوا دولا وقا بوشمان ولا وجهه مصور بو ورمي قال لك يشيك بو. انا ورا ما بر بر خلال يعني بازار وجا بيسترو جادات كذا يعني بيجن او شي بنا وجه دات كذا يعني خلال بازار وبيسترو جادات كذا لإيده هدي هدي بالتدريج اف وزمي بجير بيجن حتى ششمها صالكي تيغوارتن. تو بهيجا جون نخوش تشين استرجع دكتور ايه بيهلو هانا كان زاني مهدوري بيهلي بروبلم. انا وقت طبعا يعني وقت نخشتي مثلا في فحص دكت تحس مشكلاك دبيبلي مشكلاك وي دن هي دربي موضوع جراحه تجميليه هي اموات شنو نجم دكتور اذنيه او ضانه ايه خوش كلهم شغل ايه بيهلا شغل دكتور ايه بيهلا اري خوش بون تجميل انف انحرافها بيجي انحراف كبير تصلحينه بس وقتي مشكلاك ببليد هبل تمام مشكلاك مثلا بوليبات هنري ببليد هن جيوب هنا بو شغله اذني دكتور بناكي تو بناكي انا خوشي جوار بيوست بناكي ببلا هناك او كركي هناك خوارا اري هركا فوري مشيت كان وراس جيت كان وخشكي جيت كان بلي ابا انحراف الجملة طبعا نخش وقتي مشكلاك دي شكل ذهب ودفي انحرافي بصلحان وتجميل شيء بيجي هركا مو شيت كان اه او دي من ديها بتحوزي جانا جا هستوجي جا هستوجي خوارت اف هستوجي ممكن خوار بس انحراف واضح طبعا بشكل ترسيمي افجي افجي تاثير سر نفسي كريس فركيج فرق كرنا ما يجي تخش هوا ناروناي نفس ناروناي افجي بصلحان دن تشتندن ابري نفسها تشبي ويلويد كان خماس شي بويد فتحاتي بيبليد يعني هم خشكي كتن هو تشتا اريت اريت خرماجي كراس طب ابي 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 كركي وابلند اري ابجر بين حدا بيل بدكي حدا باك منظر جانبي حدا بعظمية وغضروفية وحدا بتيراكرن تو تقول هذاك هو موديل الصين او بيجي يقول مظنت كان اري انا جينا جيل ثقافتنا يعني الصينية او تخازن او كرك شكل يعني اري اري انا دائما بترندات وانا هجا تشتن نط طبيعي يعني تشتن نط طبيعي هجا مظن بونا عربي بيجي مزاج عام يعني يعني تشتكي مؤقته ناطول قلقي دريج ناك يعني خوش بوش ما نابي اري ام ناطول بوش ما يعني سواء شكرنا بيبلي قال لك تشكينا طبيعيه. و... Û heke ev trenda ku derketî Heval sînema ew dixwest bûye kurmancî bêje. Erê ew jî na ne tebîî. A meîrên tebîî henin. A tu pîvan hene pîvan ê standard hene û du hal çê bikin ne kêm û ne zêde. Taban. Tu re em mijara xwe zilam jî çê dikin. Ne mijara ya guh Can hejî guha jî bel in. Erê ew guhbûna ew jî ew ew wîrasî bêtir xelqî zarok çê dibe em jê bêjin tebarus sîwan. Ew kengî jî kengî pêwîst e neştergirî ye. Ev ev yanî wextê wînî muheded umrê 5 sal 6 sal yanî berî ku nexweş derbasî medreseyê bibe. Di wê demê de jî girêdayî bi nimûwa Zarok yan nimûwa guh. Guh bi xwe ye. An guh di wê umrî de zêdî 85 ew serê sedî not digê hecmê xwe nî tebîî. Xwe dikare di wê umrî de çêke û berî ku derbasî medreseyê bibî jî ji bo ku yani hevalî wan henek xwe pê neke. Şo jo wextê tişt hamilî ne. Wextê çê dibistan ji bo enseb şî di wê umrî de. Tu ji xwe de behsa mezinbûnê kir dibêjin dibe guhêkî û bêvleyekî heta yek saxa mezin dibe. Erê ana guh dibêjin guh û bêvilk yani mezin dibe daima. Nasekine ew nakî. Nasekine. Ev ev temenê mezin hewcê ji were tiştekî ew nema xema we ya. Ê na ew jî ew jî çê dikin bes bêvil tehdîden emarê mezin na naxwazin bê bê temrê bîsta de yî. Giştî bîsta heta sî sî pênca ew vê emeliyê dixwazin. Beynema ê bi emr ê ji wan mestir ê ser çilî rû çil û pênca û pêncî Ew emeliyatê tiştê Tiştekî tenduristî heye, tiştekî sehî yani çê. Tiştê sehî bes sehî nana xêrî tiştê sehî ser mesela tecmîlê ew emeliyatên din ji war ji war hene. Okey şed evê emeliyatê terhewlata wan di wê emrê de tirşê. Hema te pirsaya şed wan kir ev ya ew jî ki karê we de ya ev ew cihê xwe çi şed ew kî yaxtê pêwîst e ji kî re hûn çi dikin ji war re. Ev ê rûyekî mezmûn lê xuya dike yan çavêkî yan birhêkî wa dira. Erê em em çê dibêjin terehulat. Terehulatê ku di emr de çêdibin ma teqedum el Mezinbûnê de, temenê mezin de. Ha, di mezin di mezinbûnê de te terehul di edlata çêdibe, di erwîtat çêdibe, şehm teracuh dibe, zeîf dibe, biçûk dibe. Ev ewamil gişt Ew çareseriya we çi ye? Wecih da keve bi bi bi. Îlaca we çi ye çareseriya we? Îlaca wê na cîrahî. Yanî yanî nexweşê mezin bil umr ev ye cîrahî. Ev cildê zêde divê bê rakirin. Ev ev edalatê ku rexawet em jê re bêjin ew temettut tê çêbûye ev li bên şidandin ji ewlî ve. Şer bi carna ji hinek jê ew bez bi xwe derziye bez li wan dixin dermana dixin ji bo biçikî bê Bez ew ew heqin şuhûm ew jî tuûm e nefse mebdeyê tuûm e bez em cîkî dibin em dixin cîkî di wextê ku kêmbûn hebe meselen hinekan wecî wana zeîf in em karin li vê dekê şuhûm dibe yanî ke madê malya Fîler. Dolayısıyla ev ev mesela botoks wana kê jî kê fîler ew ji dixwazin ki te ji me re berfireh tişt alî wana. Botoks û fîler ewana jî îcraatê ê ê ê ne cîrahî ne ew bên huqûnat in eber in. Her yek wezîfak wê her yek istidbabek wê her yek karek wê heye. Kengî hûn botoks dên jî kê? Bot yanî botoks wê madak şal e yanî zîfan e. Aslında jehra jehra تماما bakteriya اكتشاف بو يعني jehra mikroba ye. صدفه اكتشاف بو اصلا انه واي تجاعيد دبه عضلات تحقن دبه عضلات الشلين بتراكيزنا قلقي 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 بوش يعني بوش دكه لفتره مؤقت يعني او jî piştî fetrekê tê vexwarin piştî خلص او استقلاب الجسم وترا او qirmçandin vegirê cakinî او qirmçandin vedgere Bes yanî bi derecakê kêmtir ji. Sonra ki ya gelek min rû diverin rû dixin xtê qirim şem kar. Erê ew cêgo istidbab jêr ser cebhayê û mintiqa muqettab û dora çav. Sonra ki hinek dibêjin ha ew çareserî çê dikin ji bo wî evê sirwaj tê ji bo wî شقيقة يعني او علاجك مثبت يعني FDA approved داي جو علاج شقيقة جي مؤكدة او جي وشق وهناك علاجات تجي هنا تشنجات عصبي عدم جاند وجه عدم تناظر عليك متشنج عليك نا استعمال دبي لك استطبابات دي هنا فرط تعرق ده هي استعمال دبي يعني. Gelek istîbabatê ilmî hene evana ê ê musbet in yanî. Dur fîler ev fîler çi ye? Ku dirê? Fîler navê fîler madde mal e. Dagir. Madde mal e. Wextê ku te xutût in di wecih de derdikevin ma teqeddum el umr ma xutûta dadigirin. Siwan di wecih de be, di xed de be, di seniyata de be Madda ke em wa feraxata dadigirin. Cî na fîler mil yanî. Xwişkê ku ji bo lêve kar tên, ji bo lêve. Ew jî fîler dikevî. Fîler dikevî. Mesela kin lêve wana te nikin hecmê wê kêm bûye fîler tê istemal kirin. Mueqet taban cisim imtisaz dike dû de. Ew ji dermana ke çê bû îsfadek la şikil jî daxil çê. Kesî madda xaric xulewî yani mewcûd bi şekil tebîî cismê însan. Min dixwest bêjim ber ev nake çi tiştê ce gotî bi erebî eşyatî wayî cayê min çi tiştê metirsî heye ji va tişta ji fîler û ji botoks wana ke. Ana tiştê besît tesîratê yînî canibî pirê wêna besît in yanî heke derzêk tu li cismê însan xilkû dikin kedemê çêke. Cihê şîn bû yanî. Kedem şînbûnekê çêke. Botoks mumkin mesela tesîratê yînî canibî eşya اختلاط جرى مثلا انسدال جفني يعني حصل انساني خاصة نزيكي الشعب جانا انسدال ممكن ماده بس سر عضلة رافع انسدال شيء يعني اوجي مؤقت آه تاثيرات تشتويني دي ممكن نخش نرازي بي كان نخش كار قال لك جارة شيء بكي اه كار دائما دائما شيء بس حرف دي فترات ما دي خور حد طبعا دي فترات قوي او جحت كبيراش تحتاج جاش درك حتى خلاص كنت راكزين قلقي قلقي ضعيفا يعني. Dora hene ser mijara dawî behsa neştergeya xweşkirinê cem zaroka taybetî evê got çê dibin nexsanî bar hene zikmakî evê lêva şextan ya çiwanekî ew kengî hûn Erê ew ji teşewahatê xulqî ew ji wexteke mueyen tê tê heye mesela wek şefet el erneb. Em belkî temenê çi qas hûn ji wan çê dikin? Ene şefet el erneb di emrê sê meha de çê dibe mesela. Sê meha de çar meha de enseb şî. Canê jê di aliyê de her di aliyê de. Erê heseb şefet çilo yî sunayet el canibe uhad el canibe yanî Kamilê ne kamilê giyayê bêvlê ne giyayê bêvlê tiştên di pêr hene meselen şinşqaq qubet el henek heye ne ne bi şeklekî tenê tê. Hûn neştergirî bi carna jî zêdeyî carekê çêdikin neştergirî. Mumkin mumkin carna zêdî carekê wextê ku wextê ku te şefê çêkir mumkin tiştên di jê lazim bibin dû de. Wextê ku hestî kêm be ew jî di emrekê din çêdibe. Wextê ku şixax di qebê de hebe ew jî di di yanî di emrê sal û nîvkê ew 18 meha de çêdibe. Yanî giş ne emrek sabit jêr tune ye. Tu emlakê do nexweş zarok fakat bigire û ke normal piştirin. Taban wezifa wezifa dev dive digere wezifa imtisas wana istimsak Xwarinê û sewala vedigeriyan. Pirsa dawî hinek jê çêdibin evê zarokê biçûk çêdibin û şenikeke mezin ware ya dijin wehemat wê eyî. Erê em jê em jê bêjin ew wehemat jî. Xwe dora çav wa de dirû de. Wehemat heseb wehme çi ye wi'aî ye wehmak mustebex e. Eşya wehematê wehematê evê wi'aî. Ew şenikê rayê xwînê ne hemû ne. Ew ew ya Tekasur kina tabiî de de Rayê xwînê de ya. Di rihê de çêbûye em cêr bin hîmanciyom. Eşya şî şekil cê de hîmanciyom. Hîmanciyom galiben teracuh dibe ji ber xwe ve yanî. Yani zarok ehlî lê lê bi sebir çû Ber xwe teracuh dibe yanî el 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 ilac wê tamanat el ehl yanî bes. Yani bes bi sebir wê herê. Eywa em muazamê illa ku ku nêzîkî me re adan heyewî bin wek Cem dev yan bêvlêkî. Dev, bêvlê mecrat wî çaxê tedaxul dikin ser lê. Siwan bi cîraha be, siwan bi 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 îlacatê dewaî bin û halat in ew xas in. Jina tê mezin rastikê piştî demekê biçûk jî dibin diçe. Biçûk dibe, teracuh dibe ber xwe. Ne hewcî lê zeman zemanekî. Na na ne hewcî. Îlaca îna la temant el ehl bes. Tu pişta dem dixwazin şîreten te jî nexweşa re yanî ji bo aliyê neştergiya xweşkir yanî wek gotî erebî dibêje nesah tecmîliyê jî xweşkiya me re taybetî ji jina re. Şîretê te ji nexweş here şîretê te. Yani vê zanîbin ciraha tecmîliyê ew jî ne ne mewdûek keyfî ye ne nû cilên tê li xwe ke û ez wilo dixwazim. Jê re pêwîst be yanî jê re divê lazim be û divê nexweş zanî bibe çi jê lazim e. Kesî mîsalî tune ye û kesî kamil tune ye. Bê bila min nexweş ke meselen wadih e Qusûreke ber çava bê. Bes bê vir gu meqbûl xelas ne daî emeliyê çêke. Yani ev in tişt. Ne qusûreke ber çava bê qusûreke. Ne darurî. Hûn dibêjin nexweşan ji neştera lazim e? Erê gelek carî gelek carî cihar dibêjin çi gelek carî nexweş tên em dibên ne lazim ji te re hinekan qane dibin hinekan qane nabin hinekan dirûn cîna çê dikin yanî dirûn çê dikin yanî ew hinekan tên dibên doktor çê neke her cîkî di êdî çê neke her yanî illa heta doktorkî bibînî jî çê Saeta xweş doktor gelek spas dikin em tên dawê programa xwe gelek spas saet xweş. Saeta we jî xweş spas ji we. Temaşevanê hêja em têne dawê programa xwe ya Derd û Derman li ser Kanal Rojava TV heta xeleka nû ya Derd û Derman bin xêr û xweşiyê de dema binî xweş bi xatirê we gelek spas.